Bagaimana asal mula tradisi nyadran? Tradisi nyadran pada zaman dahulu digunakan para wali songo untuk menyebarkan agama Islam yang dicampur dengan tradisi Jawa. Sejak kapan tradisi nyadran dilaksanakan? Tradisi nyadran kurang lebih dilaksanakan pada zaman Hindu-Buddha pada abad ke-15. Mengapa tradisi nyadran dilaksanakan? Tradisi nyadran dilaksanakan untuk mendoakan para arwah leluhur zaman dahulu dan untuk menyambung tali persaudaraan atau tali silaturahmi. Bagaimana antusias warga terhadap tradisi nyadran? Antusias warga sekarang sangat senang sekali karena tradisi nyadran sangat ditunggu karena 1 tahun sekali dilaksanakan. Apa makna dan tujuan yang terkandung di dalam tradisi nyadran? Tradisi nyadran itu sangat penting karena kita sebagai manusia terkadang tidak pernah bersilaturahmi ke rumah satu dan ke rumah yang lainnya, tapi jika ada nyadran maknanya sangat besar, bisa menyambung tali silaturahmi, saling berbicara, mempererat tali pertemanan, persaudaraan, dan semuanya. Bagaimana proses pelaksanaan dalam tradisi nyadran? Proses pelaksanaan tradisi nyadran pada pagi hari sebelum terbit fajar, kita datang ke makam, kita membersihkan makam, setelah itu kita pulang, kemudian membawa makanan ke makam yang ditempatkan di sebuah lingkaran besar yang kita namakan tenong. Lalu di sana semua warga berkumpul mendoakan, kemudian makanan yang dibawa dimakan bersama-sama. Adakah perbedaan tata cara pelaksanaan tradisi nyadran zaman dahulu dan sekarang? Jika ada perbedaan, di manakah letak perbedaan tersebut? Mungkin pada zaman dahulu, zaman Wali Songo, nyadran hanya untuk penyebaran agama. Kalau sekarang lebih fokus ke persaudaraan atau mempererat tali silaturahmi itu. Menurut pendapat Bapak, mengapa tradisi nyadran masih dipertahankan? Karena itu sebuah warisan budaya dari nenek moyang zaman kita dulu, warisan dari Wali Songo, agar kita selalu mengingat perjuangannya seperti apa, sehingga kita bisa merasakan seperti sekarang indahnya menyambung tali silaturahmi, dan yang paling penting itu harus kita pertahankan sampai generasi selanjutnya. Baik, demikian pertanyaan yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas jawaban yang dari Bapak. Kurang lebihnya terima kasih. Bagaimana asal mula tradisi nyadran? Tradisi nyadran itu sudah dari dahulu, dari nenek moyang kami untuk mengajarkan agama Islam di tanah Jawa yang disebarkan oleh Wali Songo. Sejak kapan tradisi nyadran dilaksanakan? Sejak kapan? Sudah dari dahulu lah intinya. Mengapa tradisi nyadran dilaksanakan? Tradisi nyadran dilaksanakan untuk melestarikan adat Jawa supaya tidak punah. Bagaimana antusias warga terhadap tradisi nyadran? Sangat senang karena bisa menyambung silaturahmi dan mengumpulkan sanak saudara yang jauh. Apa makna dan tujuan yang terkandung di dalam tradisi nyadran? Makna dan tujuan silaturahmi. Cuma silaturahmi. Adakah perbedaan tata cara pelaksanaan tradisi nyadran pada zaman dahulu dan sekarang? Jika ada perbedaan, di manakah letak perbedaan tersebut? Perbedaan dahulu dan sekarang itu dahulu hanya dilakukan oleh warga kampung atau warga dukuh.
Kalau sekarang intinya menerima tamu atau open house dari manapun. Bagaimana proses pelaksanaan tradisi nyadran? Proses dan tradisi nyadran. Sebelum hari nyadran, kita tahlilan, dzikir, mendoakan leluhur, ya kan? Kedua, paginya bersih-bersih makam. Habis itu membawa makanan, dibawa ke makam dan didoakan, mendoakan. Habis itu makan-makan di area makam itu. Apakah itu disebut dengan tenongan? Iya, Menurut pendapat Bapak, mengapa tradisi nyadran masih dipertahankan? untuk menjaga kelestarian pada Jawa supaya tidak punah. Demikian pertanyaan dari saya, semoga bermanfaat. Pripun asal mulane tradisi sadranan? Nah, menerusake kebudayaan masyarakat gitu. Nggih. Nah, pisan Sing kaping kalih ping loro nyambung silaturahim. nggih. Ping telune adat Jawa ora ditinggalake. Ngono. Niku sing soal kawelih niku kapan tradisi nyadran niku wonten? Kedhewe Nggih, kapan? iki tanggal apa taune Nggih sami mawon. tanggal setengah. Nah, tanggal setengah bulan Saban. Gitu kuwi. Nah, terus munggah nganti tanggal 17. Lah mergane apa dek nganti tekan ngono. Mergane leluhure kan saiki nek arwah kan dugahke. Yo nek bubang lek dugahke ngono lho. Kuwi adat Jawa ngono jenenge gugur gunung dadane ngono. Iki kuwi gugur gunung ki dandan gawe do becik-becik nang saryang. Kersi ahli kubur sing wis jane iki yo jane omahe kono kuwi ni lak kersi generasi suku tereneng. Ngono kuwi lho jane guru. Enten napa tradisi sadran niku dilakonake? Nah, kuwi nerusake kebudayaan Jaman Jawiyen. Jawiyen ngene yo. Yo ngono ae. Heeh. Pripun antusiase warga kali sadranan? Sosialisasi warga sadaran. Nggih. Kuwi nepungake seduluran. Nepungake seduluran utawi silaturahim. Ngono. Makna kalih tujuan sadran niku pripun? Nah, maknane sadaran kuwi nguri-uri leluhur. Nah, mengeti. Gitu, mengeti leluhur. Saiki sadaran iki ngumpulake sedulur-sedulur do silaturahim. Pripun proses pelaksanaan sadranan? Prosese Nggih, proses sadranan. sadaran kuwi antarane warga masyarakat kono kene do teka gitu. Kuwi mergane nek wong kono do teka kuwi silaturahim nganggo berkah. Ngono. Dadi kanca-kanca dorono rene iki do ngalah berkah. Komo kok sojo ngene rene ngalah berkah. Ketoke kono ni yo leluhur do iki teka. Nggih. Napa enten bedane sadranan zaman dhisik kali sakniki? Nah, bedane dhisik. Nek bedane dhisik kuwi gampane gur sadaran rene saiki ning kegiatane lho. Murid-murid kok bedane apa barokah. Ngono lho. Ana sapan donga, donga dirunga, ndongake sing tinggal. Ning sapa bandunge gak kau dhewe ngono dadine kan ngono. Ngono kuwi. Enten ngopo sadranan niku kudu dipertahanke? Lah mergane murid-murid budaya. Zaman jahiliyah ngono ae wong kuwi awake dhewe nerusake budaya kok. Ngono ora kening ninggalake adat ngono lho. Ngono. Mun cekap mun ngoten mawon. Wis ngono ya. Ini bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Jawa apalah. Pripun asal mulane tradisi sadranan? Sadranan kuwi mulai nenek moyang.
Dadi wis jaman aku rungono kat biyen wis dilakoni. Terus manfaate sadranan ki akeh banget. Ya. Ing antarane siji iso nyambung silaturahmi. Ping pindhone mengingat awake dhewe yen calon iki bakal di ngonoke kuwi. Padahal ngonoke maksude ya dikubur wong nyadran iku teng makom. Ya. Pisan ping pindhone sadurunge awake dhewe di ngonoke dikubur kene mau iso persiapan ngamal kanggo sangune sadurunge di ngonoke kuwi. Dadi kanggo sangune besok yen mati manfaate sadran mula sadrun asal saka bahasa Arab. Sadrun dodo. Dodo mula dodo ngeling-eling. Ngeling-eling kanggo yen awake dhewe besok iki bakal salone di ngonoke mula persiapan ngamal kanggo apik ngakeh-akeh sedekah ngakeh ngirim doa karo wong sing ahli kubur. Ngopo kok tradisi sadranan dilaksanakan? Lah iku asile wong sedekah sadranan ki siji ngeling-eling ahli kubur yen calone bakal dikubur mula golek ngamal ping pindhone sedekah. Sedekah ki tadfa'ul bala, dadi iso nulak bala. Ya. Mula orang-orang dong sedekah ki dadi melarat. Nggih. Ya. Wong sedekah ki aki-aki malah dadi luwih manfaat. Pripun antusias warga kalih tradisi nyadran? Akeh sing ngarani yen kene mau manfaate akeh. Napa makna kalih tujuan tradisi sadranan? Diwolak-walik ya padha jenenge sadranan iki mau dasar mulane ngeling-eling. Ya. Mula dienekke sadranan. Sadranan saka tembung dodo kene mau dadi pengeling-eling awake dhewe yen calone bakal ya disadrani kaya ngono utawa bakale mati kaya sing enek alam kubur. Mula persiapan ngamal kanggone persiapan yen di bakal calon dikubur. Manfaat utawa madharate akeh banget manfaate. Pripun proses pelaksanaan tradisi sadranan? Proses Tradisi sadranan. iya dilaksanakan biasane kaya sing wis dilakoni. Sadranan ki ora nganggo proses, sing penting umume ya wis ngono kuwi ya dilakoni ngono kuwi. Ora enek nganggo proses, ora enek wong sing akon, ora enek wong sing perintah. Pen ya wis biasane dilakoni kaya ngono sing dilakoni sadranan memang. Apakah enten perbedaane tradisi sadranan zaman dhisik kalih sakniki? Yen enten perbedaane napa perbedaane niku? Ora ana bedane. Ora ana bedane. Padha sadranan biyen to saiki padha. Niate ya padha, situasine padha, ndelalah wektune sisan wae ya sing dilakoni ya padha karo sing dilakoni zaman biyen. Tanggal-tanggale amalane lah nek masalah panganan sing digawa kuwi lak gedhe ki alat sedekah. Mula sedekah iki iso berubah zaman demen karo saiki. Ya. Menurut panjenengan ngopo tradisi sadranan kudu dipertahanke? Iya, memang. Soalnya sadranan kene ku ya kanggo nyambung silaturahmi. Saiki tanpa nek sadranan arang-arang udah iso nyambung silaturahmi. Ya. Iki manfaate akeh banget, mau tak kadak ngarep. Ini pun cekap semonten, mohon enten niku. Perkenalkan, nama saya Muhammad Nabil Rizky Maulana dari SMKN Negeri 1 Mojosongo. Ingin meminta waktunya sebentar untuk observasi atau interview tentang kearifan lokal yang kami ambil temanya cadranan. Perkenalkan, teman saya Muhammad Rosid Nur Fatahillah, ada Muh Khairul Usman, ada Muh Nur Hidayat, dan kameramen Octavian Cahya Ramadhani. Baik, pertanyaan yang pertama, bagaimana asal mula tradisi nyadran? Tradisi sadranan dimulai kurang lebih abad ke-15 ketika terjadi pergolakan di Demak, di Kerajaan Demak Bintaro. Karena banyak
tokoh-tokoh dari Demak, baik itu ulama maupun tokoh politik, banyak yang menyebar ke daerah-daerah terutama ke pedesaan atau bisa dikatakan ke pedalaman dan ke lereng-lereng gunung untuk menghindari konflik politik. Nah, sejak itu kemudian setelah kondisi aman itu banyak tokoh-tokoh itu saling silaturahmi, saling mengunjungi dan diteruskan oleh anak cucunya, sehingga selain bersilaturahmi ke saudaranya juga menziarahi para leluhurnya. Sejak kapan tradisi nyadran dilaksanakan? Tradisi nyadran dilaksanakan secara umum itu abad ke-15, tetapi kalau di masing-masing daerah itu tergantung kapan dukuh padukuan itu berdiri. Misalnya kalau dukuh Ringin, Desa Sukabumi, Kecamatan Sebago ini kurang lebih abad ke-18, yaitu waktu terjadi perjanjian Giyanti. Mengapa tradisi nyadran dilaksanakan? Ya, untuk menjalin silaturahmi sesama keluarga dan sanak kerabat. Bagaimana antusias warga terhadap tradisi nyadran? Sampai saat ini masih sangat kuat melestarikan tradisi silaturahmi dan ziarah ke kubur. Apa makna dan tujuan yang terkandung di dalam tradisi nyadran? Menjalin silaturahmi dan tentu mengingat kematian, karena pasti tradisi kesadaran itu membersihkan makam dan menziarahi para leluhur. Bagaimana proses pelaksanaan dalam tradisi nyadran? Biasanya kalau di sini itu H-1 itu membersihkan makam, kemudian malamnya ada tahlilan, kemudian paginya hari H-nya itu membawa makanan ringan ke makam dan berdoa, tahlilan, yasinan dan lain sebagainya di halaman makam. Adakah perbedaan tata cara pelaksanaan tradisi nyadran zaman dahulu dan sekarang? Jika ada perbedaan, di manakah letak perbedaan tersebut? Kalau zaman dulu, tradisi nyadran itu yang pertama menziarahi makam para leluhur ke makam, kemudian silaturahmi ke sanak keluarganya. Kalau sekarang itu jarang yang ke makam, tetapi hanya silaturahmi ke rekan, ke teman, ke keluarga. Menurut pendapat Bapak, mengapa tradisi nyadran masih dipertahankan? Ya, karena untuk mengikat tali emosional dan silaturahmi agar tidak sampai terputus, sehingga pertautan darah saudara-saudara yang sudah di luar daerah itu masih tetap terjalin. Demikian pertanyaan yang